Иван Яковлевич Яковлев аслӑ вӗрентекенӗмӗр ҫуралнӑранпа 175 ҫул ҫитнине, Раҫҫей Федерацийӗн вӗрентекенпе ӑс паракан ҫулталӑкне тата чӑваш чӗлхи кунне халалланӑ. Акцин тӗп тӗллевӗ, чӑваш чӗлхин пӗлтерӗшне Чӑваш Республикинче, Раҫҫей Федерацийӗн регионӗсенче тата чикӗ леш енче сарасси, чӑваш чӗлхин пӗлтерӗшне сумӗпе хисепне ӳстересси. Тӑван Халӑхӗшӗн улӑпла пысӑк ӗҫ тунӑ ҫынсен шучӗ Тӗнчипе те темиҫе кӑна. Тӗрӗслетпӗр. Тӑван халӑхӗшӗн улӑпла пысӑк ӗҫ тунӑ ҫынсен шучӗ тӗнчипе те темиҫе кӑна. Тепӗр предложение вулатӑп. Вӗсен ретне Иван Яковлевич Яковлев кӗрет. Вӗсен ретне Иван Яковлевич Яковлев кӗрет.